kabar saudara-saudara? Hoe gaat het met u, broeders en zusters? Baik. Alles goed? Iya. Terima kasih Pak Riki, Diaken, seluruh jemaat yang sudah mengizinkan saya kembali. Dus bedankt Pak Ricky, jemaat, dus de gemeente en de diakenen die het toestaan om mij weer hier te ontvangen. Memberitakan firman Tuhan lagi ya di tempat ini. En weer een Gods woord te verkondigen hier. Ada yang masih ingat 2 minggu lalu kita bahas apa? Weet iemand nog waar we het 2 weken geleden over hadden? Ja, Tubuh Kristus ya. over het lichaam van Christus. Kita masih lanjut lagi tubuh Kristus ya. En we gaan het weer nog over het lichaam van Christus hebben. Nah, tapi sebelum lanjut, saya ini minggu lalu ada yang datang setelah ibadah, ada yang bertanya sama saya tentang perpuluhan. En vorige week na de dienst is iemand naar mij toegekomen met de vraag over de tiende. Berarti Pak Riki undang saya lagi ya bahas perpuluhan. Dus Pak Ricky mag mij weer gaan uitnodigen om over de tiende te gaan hebben. Saudara-saudara, saya perjelas dulu ya konsep perpuluhan yang ada. Jadi konsep perpuluhan itu ada 2 pengajaran hari-hari ini. Ada Dus er pengajaran zijn yang 2 lama, soorten leerstellingen over de tiende. ada pengajaran yang lama, ada juga pengajaran yang baru. Er is zeg maar een oude les, maar ook een nieuwe les. Dulu saya menganut konsep yang lama. Vroeger heb ik over het oude concept, deed ik mee. Nah, masuk 2025 ini saya beserta beberapa teman-teman saya, hamba-hamba Tuhan, diajak ketemu oleh dosen kami, oleh bapak-bapak rohani kami untuk berdiskusi. En het begin van 2025 waren ik en andere medestudenten uitgenodigd door onze geestelijke vaders om te gaan discussiëren hierover. Saya yakin setiap hamba Tuhan itu pasti punya bapak dan ibu rohani. En ik geloof dat iedereen een geestelijke vader of een moeder heeft. Nah, akhirnya kami berdiskusi tentang konsep perpuluhan yang ada. En uiteindelijk gingen wij dus discussiëren over het concept van de tiende. Akhirnya kami dibebaskan untuk memilih mana yang akan kami mana yang akan kami pegang ketika kami memberitakan firman. En uiteindelijk werd ons de keuze gegeven, nu mag je zelf kiezen als je hierover gaat verkondigen welke van de 2 kies je. Tidak ada yang salah, konsep lama maupun konsep baru. Want het oude concept is niet verkeerd, maar het nieuwe concept is ook niet verkeerd. Jadi melalui pergumulan, melalui berdoa, lalu puasa dan juga baca buku, merenung. Dus door te bidden, door te strijden en zelfs te vasten en boeken te lezen en overdenken. Ada beberapa dari kami yang masih memegang yang lama. Zijn er een paar van ons die nog steeds het oude concept aanhangen. Ada juga yang memegang yang baru. Maar er zijn ook die het nieuwe concept aanhangen. Nah, saya salah satu yang memegang konsep yang baru. En ik ben een van de velen die het nieuwe concept aanhangen. Tidak ada yang salah dengan yang lama maupun yang baru. Dus er is niets verkeerds aan het oude of het nieuwe concept. Ingat minggu lalu saya bilang bahwa kitab Talmud, orang Yahudi menganggap bahwa kitab Talmud itu memiliki 70 wajah. En voor 2 weken geleden heb ik dus gezegd over de Joden, die had 70 Talmud 70 gezichten. gezichten. Jadi kita harus terbuka dengan semua pengajaran yang ada. Dus wij moeten echt openstaan voor alle onderwijs die er is. Walaupun terkadang saling bertabrakan dengan pendapat kita atau apa yang kita pegang. En ondanks dat het misschien in strijd is met onze mening of waar we aan vasthouden. Tapi yang terpenting adalah tafsir-tafsir yang ada ini untuk membangun tubuh Kristus. Maar wat belangrijk is, al die uitleggen, dat is ter opbouw van het lichaam van Christus. Yang baik kita ambil, Dus wat goed is, die pakken wij. yang buruk tidak perlu kita ambil. En wat slecht is, die hoeven we niet te nemen. Amin? Amen. Oke, kita lanjut ya. Hari ini tubuh Kristus. Dus vandaag gaan we weer verder over het lichaam van Christus. Sebelum saya sharing firman Tuhan tadi itu sudah diingatkan dari kesaksiannya Fanny tentang support system. En net voordat ik ga doorgaan met de preek, Fanny heeft net al in haar getuigenis gezegd over support system. Siapa support system kita? Dus wie is ons support system? Nah, dalam hidup kita ini ada norma-norma, aturan, kebiasaan yang kita pegang. Dus in dit leven zijn er normen of gewoontes die wij vasthouden. Nah, dari mana kita dapat itu semua? Dus hoe komen wij aan dat alles? Dari mana saudara? Ini semuanya serius sekali melihat saya nih. Ayo senyum dong. Dari mana kita dapat ini? Dus hoe komen wij aan al die normen en die gewoontes?
We komen daaraan. Dari mana? Daar, van wie? Suami, betul bisa. Van de man kan het afkomen. Dari Opvoeding, teman. van vrienden, pendidikan. Ya, kita dapatnya dari salah satunya itu suami, berarti kita dapat dari rumah. Dus betekent als het van je man is, heb je het gekregen van huis. Kalau kita berbicara rumah, maka kita berbicara tentang peran keluarga. Als we het hebben over het huis, dan hebben we het over de rol van het gezin. Keluarga menjadi satu lembaga atau persekutuan yang penting. Dus zeg maar, het gezin, dat is iets wat heel belangrijk is. Nah, kita ini semua keluarga. En wij zijn allemaal hier familie. Keluarga dalam apa? Gereja Kasih Kristus. Dat familie van waar? Van wie? Van Gereja Kasih Christus. Siapa keluarga pertama di muka bumi ini? En ja, wie is het eerste gezin of de eerste familie op deze aarde? Siapa? Adam dan Hawa. Dat was Adam en Eva. Jadi hari ini kita akan membahas keluarga dalam gereja. Dus vandaag gaan we het hebben over familie in de kerk. Nah, hari ini ayatnya cuma gampang kok. Kejadian 1 En vandaag gaan we het hebben over een heel simpel vers. Genesis 1, ayat 26 sampai 28. versen 26 tot en met 28. Ya, saya baca ayat 26, Tante Yuyun 27, nanti 28 lagi ya. Ja, oké. We gaan om en om lezen. Berfirmanlah Allah, baiklah kita menjadikan manusia menurut gambar dan rupa kita, supaya mereka berkuasa atas ikan-ikan di laut, dan burung-burung di udara, dan atas ternak, dan atas seluruh bumi, dan atas segala binatang melata yang merayap di bumi. En God schiep de mens naar zijn beeld. Naar Gods beeld schiep hij hem. Man en vrouw schiep hij hem. Allah memberkati mereka, lalu berfirman kepada mereka, beranak cuculah dan bertambah banyak. Penuhilah bumi dan taklukkanlah itu. Berkuasalah atas ikan-ikan di laut dan burung-burung di udara dan atas segala binatang yang merayap di bumi. Melalui pembacaan ini kita bisa melihat bahwa Tuhan sendiri yang membentuk keluarga. Dus vanuit wat wij net hebben gelezen, hebben we kunnen zien dat God zelf is degene die gezin heeft geschapen. Nah, menurut saudara-saudara, apa itu keluarga? En volgens u, wat is dat, een gezin? Ayo, ada yang bisa kasih jawaban? Kan iemand antwoord geven? Wat is dat, een gezin? Of Apa familie? itu keluarga? Wah, Ya. ini semua diam ini Iedereen is dingin stil. atau panas atau bagaimana nih? Apa itu keluarga? Nou, wat is een gezin? Saudara harus jawab, karena di sini saya tidak tulis artinya keluarga. Jadi saya mengharapkan jawaban dari Dus saudara-saudara. u moet echt antwoord geven, want ik heb niet opgeschreven wat een gezin is. Dus u moet echt antwoord geven. Komunitas terkecil. Apa? Komunitas terkecil. Komunitas terkecil, iya Kleinste betul. communiteit, of gemeenschap, zegt de Ada moeder lagi? dan. Kleinste Saling gemeenschap. melengkapi. Saling melengkapi, betul. Elkaar Ada lagi? voorzien. Elkaar voorzien. Ada lagi? Dari sini belum ada nih. Ayo, Van die kant, wat is gezin, familie? Ayo. jangan Pak Riki yang jawab ya. Iya, makanya saya. Karena Pak Riki sering konseling orang, pernikahan, keluarga, jadi jangan Pak Riki yang jawab. Ayo dong. Hallo? Tadi kesaksiannya Heeh. Bu Yuyanti anaknya saling mendukung. Saling mendukung, betul. Elkaar steunen. Satu lagi. Nog meer? Mungkin Dre sama Inga yang baru punya anak lagi. Ya. Oh? Ja. Apa En arti Inga, keluarga? jij hebt pas kinderen. Wat is dat, een gezin? Kan baru punya anak tuh. Lama. Apa nih keluarga? Lama ya. Ya sama life partner. Life Life partner. partner, levenspartner. Iya, berarti keluarga GKK adalah saling melengkapi, Dus, saling mendukung, dus familie GKK is een gemeenschap die elkaar steunt, elkaar voorziet. komunitas terkecil kita, En onze kleine gemeenschap, of kleinste gemeenschap, dan levenspartner. en is ook ons levenspartner. Nah, sudahkah GKK menjadi levenspartner Anda? En Wah, saya is udah de- kayak asuransi ini ya. Is GKK al uw levenspartner geworden? Ya, hari ini kita akan membahas 3 poin tentang keluarga dalam Kristus. En vandaag gaan we 3 punten bespreken over gezin of familie binnen Christus. Ayat yang pertama 26. Vers 26. Poin pertama, pondasi keluarga adalah kasih. Het fundament van het gezin is Nah. liefde. Ayat ini nih sedikit susah ya. Mari kita bahas kata per kata. Seringkali ayat ini disalah mengerti oleh orang banyak.
En ja, deze vers wordt vaak zeg maar verkeerd begrepen door velen. Baiklah kita, kata pertama. Hier staat laat ons maken. Laat ons. Ketika Tuhan membuat kita, Tuhan menciptakan kita, Tuhan sendiri Dus toen de Heer ons schiep, was de Heer alleen. atau ada kata ons. di Of situ. staat hier ook, ja, toen de Heer u en mij schiep, zeg maar, was dat alleen? Of hier staat het woord ons. Dia sendiri ya. Was hij alleen? Tapi Tuhan menciptakan kita itu Maar de Heer heeft ons, u en ik, tidak dengan berfirman. was niet met door te spreken. Ketika Tuhan menciptakan langit dan bumi kan Tuhan berfirman maka jadilah terang. Tuhan berfirman maka jadilah ini. Tuhan berfirman maka jadilah itu. Tapi ketika Tuhan menciptakan kita, Tuhan menenun kita dengan tangannya. Dus in tegenstelling tot hoe hij de hemel en de aarde enzovoort schiep, dat was via zijn woord. Want hij zei, laat er de hemel zijn, dan is er de hemel, laat er licht zijn, dan is er licht. Maar hier met ons, de mens, heeft hij ons eigenlijk geweven. Berarti ada tangan Tuhan Dus Gods hand is daar. dan juga ada roh Tuhan. En daar is ook de geest van de Heer. Sebenarnya bukan Tuhan, tapi Allah. En eigenlijk een God. Ya, jadi ada Allah Bapa. Oleh karena itu kenapa kita mengakui Trinitas? Allah Bapa, Anak, Roh Kudus. En daarom geloven wij in de drie-eenheid. Het is God, de Vader, God, de Zoon en de Heilige Geest. Jadi ketika Tuhan menciptakan kita dengan tangannya dan roh Allah yang dihembuskan dalam hidup kita. Dus toen de Heer ons, u en ik schiep, dat was samen met de handen van God de Vader en de rest. Ini juga yang tertulis di Mazmur 139 ayat 13. Ayo kita buka dulu. En dat staat ook in Psalm 39, 139 ayat 13. 139. Psalm 139. Ya, sebab engkaulah yang membentuk buah pinggangku, menenun aku dalam kandungan ibuku. Vers 13. Want gij hebt mijn nieren gevormd, mij in de schoot van mijn moeder geweven. Jadi kalau ada orang yang tanya ketika Tuhan menciptakan kita, ayat ini selalu jadi masalah nih. Kita, ada kata kita. Dus Jadi als, Tuhan sendiri atau enggak nih? dus als er vragen zijn, ja, maar hoe heeft God mij dan geschapen? Ja, dan is het door ons, dus niet alleen, niet de Heer alleen heeft ons geschapen, maar alle drie. Sebelum kata kita ada tertulis baiklah. En voordat het woord ons staat, staat er ook laat. Ya, bahasa Belandanya lah, bahasa Laat. Indonesianya baiklah. Ja, laat ons. Berarti Tuhan menciptakan kita dengan baik. En in het Indonesisch staat zelfs ook dat het goed is. Dat laat, dus God heeft ons, wij mensen, met goedheid geschapen. Jadi, kita ini ciptaan yang baik. Dus wij zijn goede schepsels. Jangan sampai dunia merubah kita menjadi tidak baik. En laat het niet zo zijn dat de wereld ons verandert in slechte mensen. Nah, sehingga berikutnya dikatakan lagi menurut gambar dan rupa. En het staat verder ook, maken naar ons beeld als onze gelijkenis. Berarti ada karakter Allah dalam diri manusia. Dus er is een karakter van God in de mens. Karakter Allah apa? En wat Kasih. is het karakter van God? Dat is liefde. Jadi gereja kasih Kristus kalau tidak punya kasih, Dus als Gereja Kasih Christus geen liefde heeft, cabut aja kasihnya, Bang. dan kan je beter het woord kasih of liefde Nah. eraf halen. Saudara-saudara ingat, kasih itu tidak selalu baik loh. En gedenk broeders en zusters, liefde is niet altijd goed. Tapi orang tua yang mengasihi anaknya juga menegur anaknya. Want een ouder die van zijn of haar kind houdt, die moet ook zijn kind gaan vermanen. Ya, jadi orang tua pun bisa menegur kita. Kenapa? Karena mereka mengasihi kita. Dus wij kunnen ook vermaand worden of terechtgesproken worden door onze ouders omdat zij van ons houden. Itulah kasih. Dat is dus liefde. Jadi di sini kita bisa melihat dasar dari keluarga atau fondasi dari keluarga yang kokoh adalah kasih. Dus hieruit kunnen we zien, dus het fundament, het sterke fundament van het gezin is liefde. Jadi dalam keluarga kita masing-masing, kita ini saling mengasihi atau saling cuek. Dus binnen ieders gezin hier, houden jullie van elkaar of zijn jullie onverschillig tegenover elkaar? Tentu saja mengasihi. Ik denk dat jullie van elkaar houden. Bahkan keluarga dibangun dengan apa? Dengan kasih. En hoe wordt een gezin opgebouwd? Een gezin wordt door liefde opgebouwd. Orang kalau pacaran dimulai dengan apa?
Kasih dan cinta toh. Als mensen voor het eerst verkering hebben met elkaar, hoe is die opgebouwd? Nou, door de liefde. Nah, sekarang kita bahas yang saling melengkapi itu kata Markus tadi toh. En dan elkaar aanvullen, wat Marcus net heeft gezegd. Gezin is ook elkaar aanvullen. Orang kalau pacaran saling melengkapi toh. En iemand die verkering heeft, die vult elkaar ook aan. Nah, jodoh. Kita bicara jodoh dulu lah. En als je het hebt over ja, je jodoh, dat is je partner. Hè? Atau ketika kita memilih pasangan kita. Dus als wij gaan kiezen wie wordt mijn partner, Jodoh itu di tangan Tuhan atau tangan kita? is je partner in de handen van de Heer of in eigen handen? Kita. In onze eigen hand? Ada yang jawab Tuhan? Iemand zegt nee, je partner is in de hand van de Heer. Jodoh di tangan Tuhan. Kalau jodoh, saya kasih dua statement ya. Jodoh di tangan Tuhan, kalau tiba-tiba Anda bercerai berarti Tuhan yang salah. Jodoh di tangan kita, kalau tiba-tiba kita bercerai, kita yang salah. Dus dan wil ik u even deze dilemma geven. Als Gimana? iemand zegt van je levenspartner is in de handen van de Heer, maar als je gaat scheiden, geef je de Heer de schuld. En als iemand zegt ja, mijn levenspartner is in mijn eigen hand, ik kies zelf die partner uit. En als je gaat scheiden, is het jouw schuld. Kita lihat dasar Alkitabnya ya. Laten we kijken naar wat de Bijbel zegt. Adam diciptakan, Hawa diciptakan ketika Adam sudah ada. Dus Eva was geschapen toen Adam al bestond. Adam punya free will enggak? En had Adam vrije keuze of niet? Berarti Adam bisa memilih untuk tidak menikah dengan Hawa enggak? Had hij ook kunnen kiezen om niet te trouwen met Eva? Kenapa dia tidak bisa memilih di kejadian? Maar waarom kon hij ook niet kiezen? Pintar, karena tidak ada yang lain. Makanya yang dia pilih Hawa. Dus waarom kon hij niet anders dan trouwen met haar? Omdat hij geen andere keuze had. Nah, jadi konsepnya gini, jodoh di tangan kita, Dus het concept is, ja, je partner zeg maar, dat is in onze hand. tapi di dalam pilihan Tuhan. Maar wel in de keuze van de Heer. Adam bisa memilih untuk tidak berjodoh dengan Hawa. Dus Adam had toen best wel kunnen kiezen. Ja, ik ga niet met Eva trouwen. Nah, laki-laki di sini bisa memilih. Misalnya nih, saya mau sebut nama tapi udah menikah, rata-rata udah nikah. Selo deh, yang belum menikah. Cello is nog niet getrouwd. Stel je voor Cello. Selo itu ciptaan Tuhan. Cello is een schepsel van de Heer. Dia bisa memilih En hij kan kiezen. perempuan di dalam pilihan Tuhan. En hij kan kiezen voor een vrouw binnen de keuze van de Heer. Amen. Pilihan Tuhan itu bisa jadi ada 5. En je, Cello. Je hebt zelfs 5 keuzes, Cello. Nah, sisa dia memilih yang mana. En ja, het is up to him voor wie hij kiest. Nah, ketika sudah memilih, Maar als je eenmaal al gekozen hebt, ketika Selo sudah memilih, als Cello al eenmaal gekozen masuk heeft, dalam pernikahan, en hij gaat het huwelijk in, maka dia harus bertanggung jawab atas pilihannya. en dan moet hij verantwoording afleggen voor zijn keuze. Itu namanya konsep keluarga. Dus dat is het concept van een gezin. Amin? Amen. Nah, sehingga kalau ada perceraian terjadi, Dus daarom, als er een scheiding mocht komen, bukan salah Tuhan. dat is niet de keuze van de Nah, Heer. tapi nanti itu poin ketiga. Jangan di awal udah bahas perceraian, kurang seru. Maar dat is Ja? het derde punt. We gaan er niet Baru over mulai udah mau mengakhiri kan? Dus, we gaan het erover hebben voor point 3 over scheiding later. Jadi Adam menjadikan Hawa pasangannya dalam pilihan Tuhan. Dus Adam die heeft Eva in de keuze van God die hem gegeven is, gekozen als zijn vrouw. Jadi Adam juga bertanggung jawab atas pilihannya. Dus Adam was ook verantwoordelijk voor zijn eigen keuze. Ketika mereka jatuh dalam dosa, En toen zij vielen in de zonde, yang keluar dari Taman Eden kan bukan cuma Hawa toh, Adam juga toh. het was niet alleen maar Eva die zeg maar het paradijs uit moest, maar het was ook Adam. Jadi Adam tidak merasa bahwa dia harus meninggalkan Hawa, tetapi Adam punya keinginan untuk bersama-sama dengan Hawa. Dus Adam, ja, het was niet zo dat hij het paradijs uit moest, maar hij had wel het verlangen en de wil om samen met Eva te zijn. Walaupun awalnya menyalahkan toh Adam, dia menyalahkan Hawa. Terwijl Adam in het begin ook de schuld gaf aan Eva. Nah, jadi kalau suami mulai salah-salahkan istri, sudah dari awalnya toh. Dus als de vrouw de schuld geeft, dan is dat vanaf vroeger zo. Ya, jadi ini saya pikir ini cukup berat ya, tapi biarlah kita bisa merenungkan di sini supaya kita nanti bisa menjawab ketika ada orang bertanya kepada kita. Dus het is misschien een beetje moeilijk, maar overdenk dit, zodat u ook later antwoord kunt geven aan anderen.
Nah, kalau kita bicara tentang kasih, kita tidak terlepas dari keluarga yang terdiri suami istri. Dus als we het hebben over liefde, dan kunnen we het eigenlijk niet loslaten van ja, liefde tussen man en vrouw. Saya waktu persiapan ini saya bilang sama Tuhan, aduh saya udah kayak mau khotbah di pernikahan atau sharing di keluarga muda. Tapi kita harus buka lah ya, Efesus 5. Dus toen ik mij aan het voorbereiden was, dacht ik, nou het lijkt net alsof ik ga preken over voorhuwelijk. Karena Gaat Efesius openen? 5, ya. 5. Sharing firman Tuhan paling seru itu kalau di seminar pernikahan. En ja, op een seminar over het huwelijk, dat is echt het meest leukste of eigenlijk. Karena kan ada yang baru menikah 5 tahun toh, sampai ada yang sudah menikah 20 tahun, 25 tahun, jadi seru. Want er zijn mensen die al jaren getrouwd zijn, maar misschien ook mensen die pas getrouwd zijn. Dus het is echt best wel spannend, echt ja. Yang lebih serunya, yang khotbah belum menikah toh. Wat nog leuker is, degene die aan het preken is nog ineens getrouwd. Yang WL-nya, waktu itu juga saya pernah sekali yang menikah, yang WL belum menikah, singer belum menikah, yang khotbah belum menikah, tapi pesertanya sudah menikah. Dus het was heel leuk toen op die seminar over het huwelijk. Mari kita buka Degene die di preekt, die was nog niet getrouwd, de WL was nog niet getrouwd, de singers waren nog niet getrouwd, maar wel de kandidaten waren allemaal getrouwd. ya, Efesus 5 ayat 25. Efesius 5 vers 25. Aku baca Eva atau dulu kamu Eva? Oh ja, Met tot en met hoeveel? 25. Vanaf wanneer? 22? Oh, 22 tot 25. Oké, Efesius 5, 22 tot met 25. 22, ya. Ja, 22 tot met 25. Ja. Hai istri, tunduklah kepada suamimu seperti kepada Tuhan. 23. Ja, want de man is het hoofd van zijn vrouw, evenals Christus het hoofd te zijn gemeente. Hij is het die zijn lichaam in stand houdt. Karena itu, sebagaimana jemaat tunduk kepada Kristus, demikian jugalah istri kepada suami dalam segala sesuatu. Mannen, hebt uw vrouw lief, evenals Christus zijn gemeente heeft lief gehad en zich voor haar overgegeven heeft om haar te heiligen. Nah, dari tadi udah ada banyak yang batuk-batuk nih. Saya mau tanya nih, ayat 22 ini untuk siapa? Ik vraag vers 22, voor wie is dat? Istri. Dat is voor de vrouwen. Kenapa suami-suami yang gatal kalau ayat ini untuk istri yang batuk-batuk, kenapa suami? Ayat ini untuk istri, suami jangan lihat ayat ini. Dus waarom gaan de mannen hoesten als ze dit horen? Het gaat voor de vrouwen. Nah, untuk suami ayat berapa? En voor de mannen, welke vers is voor jullie? Ayat 20? Welke vers? 25. Vers 25. Suami-suami jangan fokus ke ayat 22, itu urusannya istri. Urusan istri untuk tunduk, bukan urusan Anda untuk suruh istri tunduk. Dus mannen focus je niet op vers 22, want dat is voor de vrouwen geldig. Maar jullie moeten je focussen op vers 25. Nah, untuk suami-suami juga, untuk istri-istri, kasihi suaminya. Bukan urusan Anda untuk urus ayat 25 bilang kamu kan harus mengasihi aku kan istrimu. Bukan urusan Anda, itu urusan istri Anda. Dus mannen, jullie... Itu urusan suami Anda. Dus mannen, voor jullie is geldig vers 25 en vrouwen maak je daarom niet druk over vers 25, want het gaat om de mannen die uw vrouw moeten liefhebben. Ingat ya, istri itu adalah leher, suami itu adalah kepala. Dus gedenk, de vrouw is de nek en de man is het hoofd. Tanpa leher, kepala tidak bisa bergerak. Dus zonder de nek kan het hoofd niet bewegen. Ya, nek tanpa kepala kosong dia. Maar Horor de dia. nek zonder het hoofd is leeg, is horror. Ya. Jadi intinya adalah saling memperlengkapi. Dus met andere woorden, elkaar aanvullen. Nah, itu juga yang ada di GKK, saling melengkapi satu dengan yang lain. Dus dat moet ook bij GKK zijn, elkaar aanvullen. Karena Tuhan itu ada dalam pernikahan, Tuhan juga ada dalam keluarga, dan Tuhan juga ada dalam gereja. Want de Heer is aanwezig in het huwelijk en de Heer is ook aanwezig in de kerk en de Heer is ook aanwezig binnen het gezin. Nah, suami istri, tolong lihat, sudahkah Anda fokus di ayat yang benar? Dus mannen en vrouwen, hebben jullie echt al goed gefocust op welke vers er voor jullie geldig is? Atau Anda justru menuntut dari pasangan Anda? Of gaan jullie juist dingen eisen van je partner? Amin? Amen. Nah, itu yang pertama. Dat is het allereerste punt. Yang kedua, keluarga menghasilkan kuasa.
En tweede punt is het gezin menghasilkan Kuasa. kuasa. Het gezin resulteert in macht wil ik niet zeggen, kracht meer, Ja. in kracht meer. Kuasa berbicara tentang otoritas. En dan is het toch macht. Macht spreekt over autoriteit. Di ayat 26 akhirnya berkata agar mereka berkuasa atas ikan di laut dan burung-burung di udara. Want in vers 26 dari Efesius sama dari Dari Kejadian. in vers 26 uit Genesis staat dus daarom en zij zullen gaan heersen over de gevogelte en de vissen. Berarti tugas keluarga adalah berkuasa di muka bumi. Dus de taak van het gezin is eigenlijk macht uit te oefenen op deze aarde. Nah, memang susah ya mencari kata tepat untuk kuasa, otoritas atau berkuasa ini kekurangan dari bahasa ya. En het is best wel moeilijk om, het is idioom, zeg maar het idioom kracht. Tapi En kita harus machtig ya, zijn is best wel moeilijk. tapi kita harus menyadari bahwa kita memiliki otoritas. Maar wij moeten ons van bewust zijn, we hebben de autoriteit. Otoritas di dalam diri kita, kuasa di dalam diri kita lebih besar dari kuasa yang ada di muka bumi. Dus de autoriteit en de macht en de kracht die wij in ons hebben, is eigenlijk groter dan die van de wereld. Saudara-saudara, saya termasuk orang yang saya itu jarang sih seperti Pak Riki kan pelayanannya pengusiran setan dan lain-lainnya. Saya jarang. Dus ik heb niet zoveel zoals Pak Ricky dat heeft. Ik heb zelden dat ik iemand bedien die bezeten is van kwade geesten. Tapi dengan karunia ada dalam diri saya itu bisa membedakan roh. Maar door de gaven die ik heb gekregen, kan ik wel verschil zien tussen de geesten. Jadi terkadang ada kejadian-kejadian di sekitar saya Dus soms gebeuren er dingen in mijn omgeving. yang terkadang roh-roh yang ada di dunia ini memperlihatkan kuasanya. En sommige geesten laten op deze wereld hun macht of hun kracht zien. Tapi ingat, roh di dalam kita lebih besar. Amen. Maar gedenk, de geest in ons, de kracht van die geest in ons is groter. Jadi kalau misalnya tiba-tiba sendiri di dapur ada piring yang jatuh, jangan takut. Dus als plotseling je bent alleen in de keuken en ineens valt een bord, wees niet bang. Di Surabaya kebetulan saya tinggal di rumah itu dengan sepupu saya dan tante saya yang pengacara. En in Surabaya is het een neef of een nicht? Ini Een nicht, woon ik samen met mijn nicht en in een huis en een tante. kebetulan mereka itu lawyer. En ze zijn toevallig advocaten. Jadi kalau lagi pegang kasus besar itu mereka tuh sering disantet. Dus wanneer zij een grote casus hebben, dan wordt de voodoo op hen gepleegd. Jadi saya itu piring pecah, apalagi lampu pecah itu sudah makanan sehari-hari di rumah kalau Dus malam. mijn dagelijkse post is dat ineens het licht uitgaat of ineens het bord valt. Tapi kita menyadari bahwa roh di dalam kita ini lebih besar. Maar we zijn ons van bewust dat de geest in ons is groter. Nah, untuk menyadari bahwa roh di dalam kita lebih besar, kita butuh apa? Support system yang tadi. En om ons van bewust te zijn dat de macht of de kracht in ons groter is, hebben wij daarom die sportsystem nodig. Yaitu keluarga kita. Dat is ons familie, ons gezin. Nah, bumi ini diberikan kepada kita anak-anak Tuhan. En deze wereld of deze aarde is aan ons gegeven, de kinderen van God. Oleh karena itu kita sebagai anak-anak Tuhan harus punya kuasa. En daarom wij als kinderen van God, wij moeten die macht hebben. Nah, kalau kita mau punya kuasa, berarti kita harus hidup apa? Dipimpin oleh roh seperti yang En als we ini. dus die macht willen hebben, dan moeten we ook geleid worden door de Heilige Geest. Dengan kata lain, kita harus mendekat dengan Sang yang punya kuasa. Dus daarom moeten we heel dicht bij diegene staan die de macht bezit. Jadi kita harus membangun jam doa kita sebagai keluarga. Dus wij moeten ons gebedsuren gaan opbouwen binnen het gezin. Nah, saya itu kalau sharing firman Tuhan, saya selalu mengingatkan untuk terus berdoa. En als ik dan ook Gods woord deel, dan herinner ik ook de mensen altijd van blijf bidden, blijf bidden. Saya tidak hanya mengingatkan saudara, tapi saya mengingatkan diri saya sendiri. En zo herinner ik u niet zelf daaraan, maar ook voor mij. Jadi saudara, doa itu bukan cuma di dalam kamar kita saja, Dus broeders en zusters, bidden is niet alleen maar in onze kamer. tapi dimanapun kita berada, kita harus menaikkan doa kita. Maar overal waar we zijn, moeten we ons gebed uitbrengen.
Atau kita harus hidup 24 jam di dalam hadirat Tuhan. Of wij, met andere woorden, we moeten 24 uur lang samen met de Heer leven. Lagi naik sepeda dalam hadirat Tuhan. Dus op de fiets, samen in de aanwezigheid van God. Lagi menyetrika, hidup dalam hadirat Je Tuhan. bent aan het strijken, leef in de aanwezigheid van God. Lagi bekerja, hidup dalam hadirat Je Tuhan. bent aan het werk, leeft in de aanwezigheid van God. Beberapa waktu lalu saya itu di kerjaan, saya baru datang, tiba-tiba sudah ada masalah. Een paar weken geleden kwam ik aan op het werk en er was gelijk al een probleem. Masalahnya ribet, pokoknya saya bilang sama kolega saya, ini kalau tidak ada Tuhan dalam hati saya dan saya tidak pergi gereja dan tidak ada hadirat Tuhan, kayaknya saya sudah bikin orlog di ini perusahaan. En ik zei toen tegen mijn mensen, het was best wel een ingewikkelde issue. Maar ik zei tegen de mensen, als ik niet naar de kerk zou gaan of als ik niet een christen zou zijn, had ik echt hier al een grotere issue van gemaakt. Tapi biarlah dalam dimanapun kita berada, Maar laat het zo zijn, waar u ook bent, ada hadirat Tuhan. laat daar de aanwezigheid van God zijn. Sehingga minggu lalu tuh, 2 minggu lalu, orang bisa melihat karakter kita berbeda. Zodat, zoals ik 2 weken geleden heb gezegd, mensen kunnen zien dat ons karakter anders is. Respon kita berbeda. Ons respons is anders. Dalam memiliki kuasa sebagai keluarga, En om die macht te hebben als gezin zijnde, kita harus menyadari bahwa keluarga itu tidak dari satu orang saja. moeten we ons beseffen dat een gezin bestaat niet alleen maar uit één persoon. Tapi keluarga, suami, istri, anak. Maar een gezin is een man, vrouw, een kind. Berarti ada lebih daripada satu orang. Dus er is meer dan één persoon. Hingga Matius mengatakan, En Matthäus zegt zelfs ook, jika 2 orang daripadamu di dunia ini sepakat, wanneer 2 mensen op deze aarde één zijn, eenparig zijn, meminta apapun juga, en wanneer zij in eenparigheid iets vragen, Bapamu di sorga akan mengabulkan. dan zal uw vader in de hemel het geven. Sebab di mana 2 atau 3 orang berkumpul dalam namaku, di situ aku ada di tengah-tengah Want mereka. daar waar 2 of meerdere mensen vergaderd zijn in mijn naam, daar ben ik aanwezig. Nah, untuk menghasilkan kuasa kita perlu kesatuan hati. Dus om die macht te kunnen krijgen, moeten wij eenparig zijn. Nah, pertanyaan renungan sebagai GKK anggota tubuh Kristus, sudahkah kita menjadi satu? En dan als overdenken voor Gereja Kasih Christus zijn we al eenparig. Ya, biarlah kita semakin hari semakin menjadi satu. Dus laten we met de dag meer eenparig worden. Saudara-saudara, pernah nggak kita membaca atau melihat doa Bapa kami? Heeft u wel eens het Onze Vader gezien of gelezen? Ada kan konsep datanglah kerajaanmu, jadilah kehendakmu di bumi seperti di En surga. er staat ook van laat uw koninkrijk komen en laat uw wil geschieden op aarde zoals in de hemel. Inilah konsep otoritas. En dit is dus het concept van autoriteit. Otoritas Tuhan yang di dalam surga Dat is dus de autoriteit van God in de hemel. harus kita bawa ke bumi ini. Die moeten wij meenemen naar de aarde. Kenapa? Karena bumi ini diberikan kepada kita. Want waarom? Omdat deze aarde aan ons is gegeven. Nah, di sini kita bisa lihat bahwa otoritas Allah itu selalu ada dalam hidup kita. Dus hieruit kunnen we zien dat de autoriteit van God altijd in ons leven is. Nah, semua ini terlihat begitu indah ketika saya mengatakan tentang otoritas Allah, kita harus punya kuasa. Dus het lijkt allemaal heel mooi over de autoriteit van God en de macht die wij hebben. Mungkin ada yang bilang gampang kalau hamba Tuhan itu gampang berbicara. En misschien zeggen mensen, ja, maar je bent een dienstknecht van God, dus makkelijk praten van jou. Tidak perlu semua orang itu menjadi pendeta, Maar niet iedereen hoeft dominee te worden. tapi semua orang harus melayani. Maar iedereen moet wel dienen. Ya, dimanapun kamu berada, di situ mimbarmu. Dus daar waar u bent, dat is uw altaar. Di kantor, itu mimbarmu. Op kantoor, dat is uw altaar. Mungkin ada yang kerja di tweede kamer, itu mimbarmu. Misschien zijn er mensen die in de Tweede Kamer werken, dat is uw altaar. Ada yang kerja di second house, itu mimbarmu. Of in het ziekenhuis, dat is uw altaar. Ada yang kerja schoonmaken, itu mimbarmu. Schoonmaken als werk, dat is uw altaar. Karena tanpa schoonmaken kita harus schoonmak sendiri toh. Ja, als we de schoonmakers moeten allemaal zelf schoonmaken. Betul kan, saya itu paling marah kalau nggak ada schoonmak di kerjaan saya. Berarti saya harus schoonmaken sendiri kan. Ik word het meeste Ja, boos om als ik geen schoonmakers zie op het werk, want dan moet ik alles zelf schoonmaken. Jadi dimanapun kita berada, kita sudah diberikan otoritas oleh Tuhan. Dus waar u bent, u heeft al de autoriteit gekregen van de Heer. Disitulah kita mulai harus menghasilkan kuasa. En daarin moet u gaan beginnen en het resultaat van uw macht laten zien.
Karena yang sudah memberikan kuasa kita itu adalah Yesus yang sudah menebus dunia ini. Want degene die ons die macht heeft gegeven, dat is de Heer Jezus, die deze wereld al heeft overwonnen. Jadi keluarga kita Dus ons gezin, tidak hanya menjadi keluarga yang biasa-biasa saja, dat is niet zomaar een gezin of zomaar een familie. tapi harus keluarga yang menghasilkan. Maar het moet een gezin of familie zijn die iets resulteert. Gereja kita tidak menjadi gereja yang biasa-biasa saja, En onze kerk moet niet zomaar een kerk zijn, tapi gereja yang menghasilkan. maar het moet een kerk zijn die iets resulteert. Ya, kalau sebagai satu tubuh, bukan saya tentang tubuh manusia, Want als je het hebt over het lichaam van de persoon, van een mens, berarti kan dia punya tangan, dia punya otak, dia punya mata, dia punya mulut. Dia dus, harus ja, menghasilkan. dus een persoon die heeft dus ledematen, die heeft zelfs ook hersenen, dus die moet iets bereiken, iets resulteren. Ya, berarti bisa disimpulkan bahwa keluarga yang berhasil, keluarga yang berasal dari Tuhan berarti keluarga yang menghasilkan. Dus met andere woorden, als het gezin of die familie van God is, dan moet dat gezin ook iets resulteren in iets. Nah, resultat itu berasal dari kuasa yang dari Tuhan. En dat resultaat, dat komt uit de macht van de Heer. Ya, itu yang kedua. Dat is het tweede punt. Nah, yang ketiga, En de derde, keluarga yang diberkati menghasilkan gereja yang memberkati. een kerk die gezegend is, resulteert in een gezin dat gezegend is, resulteert in een kerk die gezegend is. Ya. Ayat 28, Allah memberkati mereka, In vers 28, en God zegende hem, lalu Allah berfirman kepada mereka, beranak cuculah dan bertambah banyak. en God zeide tot hem, wees vruchtbaar en word talrijk. Ya. Kata beranak cucu ini di bahasa Belanda itu vruchtbaar, bahasa Inggris itu be fruitful. Dus in het Engels en in het Nederlands is het vruchtbaar. Fruitful itu tidak hanya berbicara tentang anak, En vruchtbaar spreekt niet alleen maar over kinderen, tetapi berbicara juga tentang berbuah. maar het spreekt ook over vruchten dragen. Sudahkah kita menghasilkan buah yang minggu lalu? Hebben wij al vrucht gedragen, zoals we het 2 weken geleden over hadden? Nah, ini sangat luar biasa ya. Di kitab Kejadian tertulis tentang berbuah, Dus in Genesis spreekt men hier over vruchtbaar, tapi jauh setelah itu baru Paulus menulis tentang konsep berbuah. maar veel later heeft Paulus pas over het concept van vrucht dragen Padahal gesproken. ayat ini sering dipakai untuk apa? Di gereja kalau pernikahan untuk supaya memiliki anak. Terwijl deze vers, deze zin, vaak gezegd wordt met de bedoeling dat je kinderen krijgt. Saudara, ketika saya baru tahun pertama saya di master psikologi, Toen ik eerste jaar master psychologie deed, saya itu dengan dosen saya punya penelitian heb ik samen met mijn docent een onderzoek gedaan tentang child free. Ada yang tahu child free? over child free. Child free, Child kindervrij, Over child free, dus Ja, jadi- kinderloos. kinderloos ya. Jadi orang-orang yang tidak mau punya anak. Dus over kinderloosheid, mensen die bewust geen kinderen wilden. Nah, saya itu mewawancara kalau tidak salah itu sekitar 7 atau 8 orang dari Kristen dan bukan Kristen. Dus ik heb ongeveer 7 tot 8 mensen geïnterviewd, zowel christenen als non-christenen. Mereka mempunyai alasan-alasan yang cukup masuk di akal kenapa tidak mau punya anak. En ze hebben best wel logische redenen waarom ze geen kinderen willen. Dan tidak suatu kebetulan yang saya wawancara ini rata-rata pendeta-pendeta muda. En verbaasde me niet, degene die ik geïnterviewd heb, waren hele jonge voorgangers. Jadi ada yang bilang bahwa konsep beranak cuculah dan bertambah banyak itu kan waktu itu bumi masih kosong. Dus iemand had gezegd, het concept van wees vruchtbaar en wordt talrijk, dat was vroeger omdat er nog geen mensen waren op aarde. Sekarang bumi ini sudah terlalu penuh. Maar nu, deze aarde is te veel mensen. Ada yang bilang itu, lalu ada yang bilang dia tidak menutup kemungkinan untuk punya anak, tapi dia lebih pengen membuka panti asuhan. En er was ook iemand die zei, ik zelf heb niet het verlangen om eigen kinderen te krijgen, maar meer om weeskinderen te zorgen. Nah, ada juga yang bilang karena kalau dia menikah dan punya anak, maka tidak bisa pelayanan di luar. En iemand heeft ook gezegd, als mijn vrouw en ik kinderen krijgen, dan kunnen we ook niet buiten gaan dienen. Nah, tapi dengan alasan-alasan ini kita bisa lihat bahwa mereka tetap mau berbuah. Maar ondanks deze redenen kunnen we toch zien dat zij steeds vrucht willen dragen. Nah, saya mau tanya, menurut saudara-saudara, semua orang harus menikah atau enggak? En dan wil ik aan u vragen, moet iedereen trouwen of niet?
Enggak. Kalau yang bilang harus, bilang enggak, harus ada ayat Alkitabnya ya. Jangan harus enggak. Maar u moet dus wel mij kunnen aantonen een vers waarin staat, ja, u moet trouwen of u moet niet trouwen. Ada yang bilang harus, ada yang bilang enggak. Kalau yang bilang harus pasti karena tidak baik manusia itu sendiri. Bukan? Als iemand zegt, ja, je moet trouwen, die haalt dan, of die citeert dan de vers van, ja, het is niet goed dat men alleen is. Ya itu kata Paulus. Tapi di Matius, coba kita buka di Matius. Maar als we naar Matthäus kijken, Tuhan Yesus mengatakan di Matius 9 ayat 12. Matthäus 9 vers 12. Oh, Matius 19 ayat 12. Matthäus 19 vers 12. Ya, ini baru betul nih. Ya. Matius 19 ayat 12. Matthäus 19 vers 12. Di sini dikatakan Hier staat, ada orang yang tidak dapat kawin karena ia memang lahir demikian dari rahim ibunya. er zijn immers gesnedenen die zo uit de moederschoot geboren zijn. Dan ada orang yang dijadikan demikian oleh orang lain. En er zijn gesnedenen die door de mensen gesneden zijn. Dan ada orang yang membuat dirinya demikian karena kemauannya sendiri oleh karena kerajaan sorga. Siapa yang dapat mengerti, hendaklah ia mengerti. En er zijn gesnedenen die zichzelf gesneden hebben ter wille van het koninkrijk de hemel. Wie het vatten kan, die vatten. Jadi ada orang-orang tertentu yang memang digariskan Tuhan untuk tidak menikah. Dus er zijn bepaalde mensen die bij wie God onderstreept, je moet niet trouwen. Tapi bagi saudara-saudara yang sudah menikah, bertanggung jawablah dengan pernikahan Anda. Maar voor degenen die al getrouwd zijn, wees verantwoordelijk voor je huwelijk. Jadi setialah dalam pernikahanmu. Dus wees trouw in je huwelijk. Nah, jadi saudara-saudara, ada orang-orang yang tidak menikah. Dus broeders en zusters, er zijn mensen die niet trouwen. Yesus bilang ada 3 kelompok En Jezus heeft dus gezegd, er zijn 3 groepen yang tidak akan menikah. die niet zullen gaan trouwen. Saya banyak sekali teman-teman saya yang perempuan maupun laki-laki itu yang sekarang melayani di Bengkulu, di Kalimantan, di pedalaman, itu mereka semua tidak menikah. En ik heb nu heel veel vrienden, zowel mannelijke als vrouwelijke vrienden, die in Bengkulu en in Papua dienen en die niet getrouwd zijn. Jadi mereka benar-benar di dalam desa yang ya mereka melayani Tuhan di situ. Dus ze leven echt in die kleine dorpjes om daar echt de Heer te dienen. Saya pernah sekali ke satu daerah En ik ben ooit naar een gebied geweest mengunjungi teman saya yang pelayanan. om een vriend te bezoeken. Jadi air sungainya itu warnanya merah karena daerah situ itu penghasil kayu. En de kleur van de rivier was rood vanwege het hout. Saya di sana 4 hari. En ik was daar in dat gebied 4 4 dagen malam. of 4 4 malam. nachten. Hari pertama saya nggak mandi karena saya malas ya melihat air warna merah gitu, takut gatal-gatal kan. En de eerste dag heb ik mij niet gedoucht, want ik dacht ja, daar krijg ik jeuk van Saya dat bawa rode water. tisu basah. Dus ik heb natte tissues meegenomen. Hari pertama saya mencoba bertahan. Dus de eerste dag heb ik het volgehouden. met Hari tissues. kedua saya mencoba bertahan. En de tweede dag heb ik ook nog een keer Hari volgehouden. ketiga bodo amat saya mandi. En de derde dag dacht ik, kan me niks schelen, ik ga gewoon douchen. Saudara-saudara, kalau melihat pelayanan orang-orang di desa-desa, terkadang saya itu wonder dengan apa yang mereka lakukan. Dus broeders en zusters, als ik kijk naar hoe mensen in die kleine dorpjes dienen, ja, ik verbaas me erover, ik verwonder me erover ook. Mereka bisa memberikan diri mereka untuk melayani. Ik verwonder me erover dat zij zichzelf kunnen geven om te dienen. Kita ke gereja masih pakai sepatu, masih pakai kaos kaki. Wij gaan naar de kerk, we hebben nog schoenen en sokken aan. Di sana kadang-kadang nggak pakai apapun di kaki untuk ke gereja. En daar, in die gebieden, ze hebben niks aan schoenen. Nah, itu menjadi kesukaan bagi orang-orang yang tidak menikah ini untuk melayani Tuhan. En dat is dus iets waardoor deze mensen bewust hebben gekozen, gaan niet trouwen, dit vinden ze leuk. Tapi jangan salah, zaman dulu ketika Injil disebarkan di Indonesia, Maar begrijp niet verkeerd, vroeger toen het evangelie in Indonesië verspreid werd, ada banyak sekali orang-orang yang sudah menikah bahkan membawa pasangannya dan anaknya ke Indonesia. meesten waren al getrouwd, hebben zelfs hun partner en hun kinderen meegenomen. Jadi saudara kalau misalnya sudah menikah lalu tiba-tiba berdoa dan Tuhan bilang pergi misalnya kemana ya, ke inilah
Rusia yang dingin, Siberia, atau tiba-tiba pergi ke Norwegia yang di gunung-gunung untuk sebarkan Injil. Anda sudah menikah, ya bawalah keluarga Anda ke sana. Dus als u al getrouwd bent en de Heer spreekt tot u en die zegt tot Ja? u van ja, ga naar Siberië, naar Rusland of naar Noorwegen waar het super koud is. Ja, je moet wel je gezin meenemen dan. Jadi kita harus setia dengan apa yang kita lakukan. Dus wij moeten getrouw zijn in alles wat we doen. Dan saya percaya pun apapun yang kita putuskan dalam hidup ini, menikah atau tidak menikah, Tuhan pasti punya rencana dalam kehidupan En kita. ik geloof zeker als u besloten heeft voor trouwen of niet trouwen, de Heer heeft zeker een mooi plan met u. Nah, kebetulan kita lagi bicara tentang keluarga, saya mau tanya saudara-saudara, pertanyaannya, apakah saudara tahu mujizat pertama Yesus? Weet u wat de eerste wonder is die Jezus gedaan heeft? Air jadi jadi anggur. Water werd wijn. Nah, kita fokusnya di air jadi anggur, tapi itu terjadi di mana? En waar gebeurde dat? Toen het water in wijn veranderde. Pernikahan di Kana. Dat Ja? was dus gebeurd tijdens een bruiloftsfeest in Kana. Kenapa Yesus harus melakukan mujizat pertamanya di dalam pernikahan atau perkawinan? Dus waarom moest Jezus het eerste wonder laten gebeuren tijdens een bruiloftsfeest? Jangan Pak Riki yang jawab. Niet Pak Lindi die het antwoordt. Kenapa? Waarom? Kenapa harus di perkawinan dan kenapa air menjadi anggur? Dus waarom juist eerste wonder op een bruiloftsfeest en waarom moest het water in wijn gebeuren? Pasti ada rencana Tuhan kan? Want er is zeker een plan van de Heer. Saudara, pernikahan itu kalau masih 1 tahun, 2 tahun, wah masih honeymoon itu. Dus broeders en zusters, als je trouwt, het eerste jaar en het tweede jaar, dus nog in de honeymoonfase, Masuk 5 tahun pertama, dan ga je het eerste 5 jaar in masuk 10 tahun, en dan het 10e jaar in apalagi 15 tahun, 20 en tahun. dan het 15e, 20ste jaar in. Pernikahan itu bisa menjadi pahit. Dan kan het huwelijk best wel bitter worden. Pernikahan bisa menjadi biasa-biasa saja. En het huwelijk kan gewoon worden. Nah, itu bahaya itu kan. En dat is gevaarlijk. Jadi kalau ditanya, apa arti istri Anda bagi Anda? Apa arti suami Anda bagi Anda? Dus als er gevraagd wordt, ja, wat betekent uw vrouw voor jou? Of wat betekent uw man voor u? Biasanya itu mereka lihat-lihatan dan tertawa. Dan gaan ze elkaar aankijken en dan gaan ze lachen. Karena bingung mau bicara apa lagi. Udah 20 tahun toh. En dan, ja, wat moet je nou vertellen over elkaar al 20 jaar getrouwd? So start itu nggak bisa kemana-mana. Dus je bent al gestagneerd, je kan nergens heen. Di situ kita butuh anggur dalam pernikahan. Dus daarin hebben wij wijn nodig in het huwelijk. Mujizat itu memperlihatkan bahwa Yesus itu ada dalam pernikahan untuk membuat menjadi manis lagi. Dus dat wonder is om te laten zien in dat huwelijksfeest dat Jezus aanwezig is in het huwelijk. Saudara-saudara, saya ini belum menikah En ik ben nog niet getrouwd, broeders en zusters. dan saya tidak punya rencana juga untuk menikah dalam waktu dekat. En ik ben ook niet van plan om binnenkort te gaan trouwen. Dan kalau Tuhan pun kasih saya sendiri melayani Tuhan juga tidak apa-apa. Als de Heer mij alleen laat om hem te dienen, is het ook niet erg. Tapi karena saya kuliah teologi dan psikologi, sehingga saya itu banyak sekali konseling pernikahan-pernikahan. Maar omdat ik de theologie doe en psychologie, moet ik ook heel veel counseling geven in het huwelijk. Jadi terkadang saya pun harus belajar tentang seksologi. En soms moet ik daarom ook leren over seksologie. Karena banyak sekali pernikahan-pernikahan itu yang di 2 tahun pertama itu biasa-biasa saja. Nanti masuk 5 tahun, 10 tahun itu mulai banyak masalah yang bermunculan. Want de eerste 2 jaar, ja, dan lijkt het allemaal wel goed te gaan. Maar daarna, na het 5e jaar, dan komen dingetjes op in het huwelijk. Sampai saya itu terkadang bingung ya, zaman dulu opa oma saya itu tidak menghadapi yang namanya konseling pernikahan. En wat ik mij verbaast is dat heel vroeger, mijn opa's en oma's hebben nooit een pre-counseling gekregen. Mereka nikah tahun 1945, 46 nggak ada konseling pranikah itu. Dus ze zijn getrouwd ergens in de jaren 40, maar ze kregen nooit die pre-counseling over het huwelijk. Sekarang udah ada konseling pranikah, bahkan ada yang 6 bulan sampai 1 tahun. Setelah 2 tahun menikah berpisah. Maar er zijn nu zelfs mensen die al voor maandenlang een pre-counseling hebben gekregen van het huwelijk, gaan ze toch scheiden na zoveel jaar. Ada banyak sekali kasus yang hancur karena kehilangan rasa manis dalam pernikahan itu. En er zijn heel veel casussen waarbij mensen zeggen, ja, maar ik voel die zoetheid niet meer binnen het huwelijk. Saya bulan lalu itu khotbah di gereja Belanda di Utrecht. En vorige maand heb ik in Utrecht in de Nederlandse kerk gepreekt. Ada oma-oma yang datang, dia bilang dia itu sudah menikah dengan suaminya 65 tahun. En
En er was een oma gekomen die zei tegen mij, ik ben al 65 jaar getrouwd met mijn man. Saya sampai tanya, oh u begin echt vroeg hè? En toen zei ik, oh, je begon zeker vroeg. Ya, 65 tahun dan akhirnya suaminya meninggal. Dus 65 jaar getrouwd, maar haar man is uiteindelijk komen te overlijden. Saudara-saudara, miris saya melihat perceraian yang terjadi hari-hari ini. Dus ja, ik vind het echt heel erg om te zien hoeveel mensen scheiden tegenwoordig. Walaupun saudara saya pernah khotbahkan, saya tidak anti dengan perceraian loh. En ik heb toch ook een keer gepreekt, ik heb ook gezegd, ja, ik ben niet anti-scheiding. Terserah saudara mau setuju sama saya atau enggak. Karena saya bilang saya bisa memperlihatkan ayat-ayat yang boleh bilang bercerai boleh dan bercerai tidak boleh. Want u kunt ja, met mij eens zijn of niet, maar ik kan u aantonen de versen waarin staat dat u wel mag scheiden of niet mag scheiden. Karena dari 10 kasus yang kasus pernikahan yang saya pegang, Want van de 10 casussen in het huwelijk die ik heb behandeld, ada 5 yang bercerai, 5 tidak. zijn er 5 die gescheiden zijn en 5 niet gescheiden. Tapi saya tidak pernah menganjurkan untuk bercerai. Maar ik spoor mensen nooit aan om te gaan scheiden. Tapi saya kembalikan kepada mereka karena itu tanggung jawab mereka. Maar ik heb het weer terug, de bal zeg maar teruggekaatst naar hun. Dus jouw eigen verantwoording. Karena jangan sampai kita punya rasa menyesal. Want laten het niet zo zijn dat je spijt krijgt later. Menyesal karena tidak bercerai atau menyesal karena bercerai. Dus dat je later spijt krijgt omdat je gescheiden bent of juist niet gescheiden bent. Jadi semua itu tergantung kasusnya masing-masing. Dus het hangt eigenlijk van elke casus zelf af. Nah, saudara-saudara, kalau kita melihat kasus-kasus yang terjadi rata-rata yang bercerai itu juga karena ada kekerasan dalam rumah tangga. En als we dan kijken naar de casussen van mensen die gescheiden zijn, dat komt ook door psychisch geweld. Ya, psikis ya, Ja. kekerasan dalam psikis dan maupun dalam fisik. Dus zowel fysiek als psychisch geweld. Pada saat kelas teologi, saya itu yang paling kontroversial di kelas saya. Justru saya itu suka ya kalau yang kontroversial, karena itu berarti itu saya mendengarkan dengan baik. Dus ik ben de meest controversieel in mijn, tussen de studenten, zeg maar, en ik hou ervan om controversieel te zijn. Dosen saya mempertahankan bahwa tidak boleh bercerai, tidak boleh bercerai. Want mijn docent heeft gezegd, of die houdt vast van, nee, niet scheiden, niet scheiden. Lalu saya bertanya, En toen heb ik gevraagd, apakah perceraian masih tidak diperbolehkan is scheiding nog steeds verboden? ketika salah satu pasangannya sudah masuk rumah sakit dan hampir mati karena dibunuh? Ondanks dat een van de partners, omdat die zo hard geslagen is, bijna dood ligt in het ziekenhuis. Semuanya diam dalam kelas. En iedereen werd toen stil. Jadi saudara-saudara, Dus broeders en zusters, Alkitab kita itu kontradiktif. de Bijbel is contradictief. Maar Kejadian bilang Paulus bilang tidak boleh sendiri. Paulus heeft gezegd, je mag niet alleen zijn. Kejadian juga bilang lebih baik berdua daripada sendiri. En Genesis zegt ook van, je kan beter met z'n tweeën zijn in plaats Tapi van Matius alleen. bilang Maar Matthäus zegt ook, ada orang-orang yang tidak bisa menikah. er zijn ook mensen die niet kunnen trouwen. Ada yang bilang boleh bercerai, En er zijn mensen die zeggen, je mag trouwen. ada bercerai. Oh sorry, scheiden. Ada yang bilang juga tidak boleh bercerai. En er zijn ook mensen die zeggen, nee, je mag niet scheiden. Alkitab kita itu kontradiktif. Dus de Bijbel is contradictief. Kitab Taurat bilang tidak boleh mengadakan mujizat hari Minggu, hari Sabat. En de Torah zegt ook van, je moet de Sabbat in ere houden. Yesus bikin mujizat di hari Sabat. En Jezus heeft dan op de Sabbatsdag een wonder laten gebeuren. Saudara-saudara, dalam kontradiktif ini, En in deze contradictief, broeders en zusters, itu harus terjadi. deze moeten allemaal gebeuren. Kenapa? Waarom? Agar kita umat Kristen itu bisa mengalami Tuhan. Zodat wij, de gemeenschap van christenen, wij het wonder van God kunnen ervaren. Mengalami Tuhan melalui apa? En hoe kunnen wij God dan ervaren? Door wat? Jadi tidak hanya percaya apa yang dikhotbahkan dari mimbar gereja, Dus niet alleen maar geloven wat er gepreekt wordt op het altaar. langsung percaya, En gelijk gaan geloven. tapi harus diuji. Maar je moet ook gaan testen. Ketika dalam proses uji itu kita bisa bertanya, kita bisa berkomunikasi dengan Tuhan. En tijdens die tijd van beproeving kan je gaan communiceren met de Heer. Kan je dingen vragen aan de Heer. Inilah tujuan Tuhan menciptakan kita.
Dus dit is het doel van de Heer waarom Hij ons geschapen heeft. Bahwa ada satu relasi yang terbentuk antara kita dengan Tuhan. En dat is dat een relatie is gevormd tussen ons en de Heer. Bahkan pada saat manusia jatuh dalam dosa pertama kali Tuhan masih bertanya loh, Adam, di manakah engkau? En toen de mens voor de eerste keer in de zonde viel, vroeg de Heer zelfs nog Adam, waar ben je? Begitu juga dengan kita. Zo ook met ons. Tuhan mau kita menjalin hubungan dengan Tuhan. De Heer wil dat wij met Hem een relatie aangaan. Kita memiliki relasi antara satu dengan yang lainnya. En dat we ook met elkaar een relatie aangaan. Ya. Sehingga di surat-surat Paulus kepada jemaat itu sering sekali dikatakan, En ook in de brieven van Paulus aan de gemeenteleden wordt vaak geschreven. jemaat diingatkan akan kasih karunia Tuhan, En de gemeenteleden wordt herinnerd over de genadeliefde van de Heer. supaya jemaat membangun hubungan dengan Tuhan. Zodat de gemeenteleden een relatie opbouwen met de Heer. Tapi Paulus juga mengingatkan untuk jemaat saling membantu. Maar Paulus herinnert ook de gemeenteleden om elkaar te helpen. Saudara-saudara, ada salib kebetulan. Ini bentuk salib kan? En dat is een kruis. Ada vertikal, ada horizontal. En de kruis heeft een verticale lijn en een horizontale lijn. Itu ada artinya. Vertikal itu kita dengan Tuhan, Dus de verticale lijn is wij en de Heer. horizontal itu kita dengan sesama kita. En de horizontale lijn is wij onderling. Jadi saudara-saudara, kita melihat bahwa bukti bahwa Yesus menganggap keluarga sangat penting. Dus het bewijs, broeders en zusters, waarin staat dat Jezus vindt dat het gezin belangrijk is. Itu terlihat dari mujizat yang pertama tadi. Dat kunt u zien uit het eerste wonder die hij gedaan heeft. Pernikahan itu menghasilkan keluarga, En het huwelijk resulteert in een gezin. dan keluarga yang sehat menghasilkan gereja yang sehat. En een gezond gezin resulteert in een gezonde kerk. Karena gereja pertama kita adalah keluarga kita. Want de eerste kerk is eigenlijk ons gezin. Sehingga keluarga yang diberkati Tuhan menghasilkan gereja yang dapat memberkati orang banyak. Dus daarom als een gezin gezegend is, kan dat ook vele zegeningen brengen van. Ya, saya undang pemusik sama singer, WL. Nah, hari ini En vandaag mari kita bertanya pada diri kita. laten we bij onszelf nagaan. Sehatkah keluarga kita? Is ons gezin gezond? Bagaimana cara mengukur keluarga kita sehat? En hoe kunnen we dat meten of ons gezin gezond is? Apakah firman Tuhan hadir dalam keluarga kita? Is Gods woord aanwezig binnen dat gezin? Apakah Tuhan sendiri bertakhta dalam keluarga kita? En troont de Heere God zelf ook binnen dat gezin? Biarlah kita bisa menjawab dan merenungkan setiap pertanyaan yang ada hari ini. Dus u mag zelf antwoord geven op deze vragen. Amin. Amen. Ya, 2 minggu lagi, 3 minggu lagi ya, tanggal 30 saya sharing. En over 3 weken, op de 30ste, zal ik gaan delen. Hari ini Bapak jangan bingung Pak, di agenda saya tanggal 30 loh Pak. Dan wilde ik gaan Atau tanggal 23. Pokoknya akhir bulan ini atau bulan depan, pokoknya berikutnya saya bahas sesi terakhir dari tubuh Kristus. En dan ga ik ook einde van deze maand ergens, Mari saya 23ste, undang 24ste, kita semua laatste bangkit deel. berdiri. Laten we gaan opstaan Kita angkat satu lagu. en laten we een lied zingen. Ada saatnya yang ku alami tak seperti yang aku ingini, ku tetapkan hati untuk percaya. Ada saatnya yang kami hadapi. Ada saatnya yang ku hadapi, seringkali aku tak mengerti, ku memilih untuk tetap setia sampai akhir di hidupku. Sampai akhir di hidupku, ku kan tetap
dapati, ku hamba-Mu yang setia. Mari angkat lagi sekali lagi ini dari awal. Ada saatnya yang ku alami. Ada saatnya yang ku alami, tak seperti yang aku ingini. Ku tetapkan hati untuk percaya. Ada saatnya yang ku hadapi, seringkali aku tak mengerti. Ku memilih untuk tetap setia sampai akhir hidup kami, sampai akhir hidupku. Kami mau tetap menyembah Tuhan, tetap menyembah-Mu. Kami mau tetap melayani Engkau, melayani-Mu seumur hidupku, sampai kami menutup mata, sampai Tuhan menutup mata. Ku tetap mengasihi-Mu, biar Kau dapati, ku hamba-Mu yang setia sampai akhir di hidupku, sampai akhir di hidupku. Ku kan tetap menyembah-Mu, melayani-Mu seumur hidupku, sampai menutup mata. Ku tetap mengasihi-Mu, biar Kau dapati, ku hamba-Mu yang setia. Biar Kau dapati, ku hamba-Mu yang setia. Mari kita sembah Tuhan, mari kita sembah Tuhan. Haleluya. Mari pergunakan waktu ini untuk menyembah Tuhan. Terima kasih biar kami terus setia kepada Engkau Bapa, setia menyembah Engkau Yesus. Haleluya. Terima kasih. Haleluya. Terima kasih Yesus. Engkau yang kami sembah. Haleluya. Terima kasih Bapa. Sampai akhir hidup kami Tuhan, kami mau terus melayani Engkau. Haleluya. Terima kasih. Terima kasih Tuhan. Terima kasih Yesus. Terima kasih Tuhan, kalau boleh sampai hari ini kami bisa melayani Engkau Tuhan. Dank u wel, Heer, dat tot nu toe wij u kunnen dienen. Terima kasih kalau kami bisa sampai hari ini masih datang ke rumah-Mu Tuhan. Dank u wel dat wij tot nu toe nog steeds naar uw huis kunnen komen. Terima kasih kalau sampai hari ini kami bisa satu sebagai keluarga. En dank u wel, Heer, dat wij tot nu toe één kunnen zijn als familie.
Kami sadar Tuhan, untuk membangun tubuh Kristus kami membutuhkan Engkau. En wij zijn ons van bewust, Heer, om het lichaam van Christus te bouwen hebben wij u nodig. Kami percaya Tuhan, biar Engkau terus berada bagi gereja kasih Kristus. En wij geloven ook, Heer, dat u altijd met gereja kasih Christus zult zijn. Engkau terus ada di gereja ini, Engkau terus yang memerintah atas gereja ini. En dat u altijd hier in deze kerk zult zijn en ook altijd gaat regeren over deze kerk. Ya Tuhan, aku mau berdoa untuk gembala, diaken, beserta pengurus gereja Tuhan. En ik bid graag voor, Heer, voor de voorganger, diaken en het bestuur. Biar mereka menjadi satu keluarga yang terus saling mendukung satu dengan yang En dat lainnya. zij als één familie vormen, Heer, die elkaar steunt. Terus menyembah, melayani Engkau seumur hidup mereka. En ook, dat zij ook hun levenslang u blijven dienen en aanbidden. Biar mereka terus saling mengasihi satu dengan yang lainnya. En dat ze ook van elkaar blijven houden. Terima kasih Tuhan. Dank u wel, Vader. Kami berdoa Tuhan En wij bidden, Heer, untuk setiap kami yang datang di tempat ini. voor ieder die gekomen is. Biar Engkau terus menyertai kami hari kesekian hari Tuhan. En dat u ieder van ons ook altijd nabij wilt zijn. Di hari-hari kami Engkau terus berjalan dan memimpin kehidupan kami. En dat de komende dagen u ook met ons bent en ons leidt, onze stappen. Terima kasih Tuhan untuk setiap firman yang sudah tertanam Dank di u wel, hati kami Heer. Bapa. Dank u wel, Heer, voor elk woord dat al geplant is in ons hart. Biar firman ini dapat berbuah dan bertumbuh dalam kehidupan En kami. mogen dit woord ook groeien en vrucht dragen in ons. Dan ketika kami berbuah Tuhan, En op het moment dat wij vrucht dragen, Heer, kami bisa menjadi berkat bagi banyak orang. dat we ook voor velen een zegen kunnen worden. Terima kasih Bapa. Dank u wel, Vader. Sampai akhir di hidupku, bukan tetap menyembahmu, melayanimu seumur hidupku, sampai kami menutup mata, sampai kami menutup mata, kami mau terus mengasihi biar kau dapati Tuhan kamu yang setia sampai akhir hidupku, bukan tetap menyembahmu, melayanimu seumur hidupku, sampai ku menutup mata, ku tetap mengasihimu, biar kau dapati Tuhan kamu yang setia, biar kau dapati Tuhan kamu yang setia. Mari kita berikan tepuk tangan untuk Tuhan. Silakan duduk. We gaan zitten. Selamat Gembala dan juga seluruh jemaat, terima kasih untuk Saudara Ian En namens de voorganger en de gemeenteleden, yang bedankt voor telah de menyampaikan firman Tuhan kepada kita. die Gods woord heeft doorgegeven aan Saya ons. percaya kita diberkati ya, Ik geloof dat zij sebagai gezegend. keluarga dan juga keluarga Allah di gereja ini. Dus als gezin, maar ook als gezin of familie van God hier in deze kerk. Kalau saya boleh rangkum, itu ada tanggung jawab. En er is dus een verantwoording. Jadi setiap kita punya tanggung jawab Dus ieder van ons heeft een eigen dan verantwoording. juga saling melengkapi. En wij vullen elkaar ook aan. Tolong digarisbawahi, saling melengkapi, En onderstreep dat elkaar aanvullen. bukan saling menjatuhkan tapi saling melengkapi. Dus niet elkaar laten vallen, maar juist elkaar aanvullen. Dan perlu kesatuan hati, En we moeten eenparig van hart zijn. dan kita juga harus ada ya boleh kata kuasa ya, otoritas yang datang dari Tuhan, En we moeten ook de autoriteit of die macht hebben die van God afkomt. tapi juga gereja yang juga bisa menghasilkan. Maar
ook een kerk die resultaten brengt. Haleluya. Halleluja. Artinya juga menghasilkan jiwa-jiwa juga dong. En ook kan resulteren in meer zielen. Dan saya senang tadi bilang keluarga yang diberkati pasti juga gereja itu diberkati. Ik ben blij te horen dat wanneer een gezin gezegend is, dan zal de kerk ook Dan gezegend juga worden. harus berbuah. En u moet ook vrucht dragen. Dan berhubung ini juga direkam En omdat dit ook opgenomen is, dan pasti masuk ada yang lihat ya, Mr. Tony kan pasti ada yang lihat ya, en masuk di YouTube. er zijn zeker mensen die kijken op YouTube. Karena tadi permulaan udah disinggung soal perpuluhan. Want net werd al gezegd over de tiende. Jadi saya mau kasih tahu saudara, En ik wil tot u zeggen, sebenarnya datang tanggal 30 nanti. kom daarom de 30ste. Dan saudara akan mendengar sendiri En u zult zelf gaan horen dalam rapat jemaat op de ledenvergadering kalau kalian beruntung tinggal di negeri Belanda. dat jullie geluk hebben dat jullie in Nederland leven. Kenapa? Kalau di negeri Belanda, Want in Nederland, setiap kita yang berikan perpuluhan ieder van ons die tiende geeft, dan puji Tuhan gereja kita masuk dalam ambi status sekarang. en prijs de Heer, we zijn nu al binnen de ambi-status Jadi setiap getreden. kita berikan perpuluhan Dus iedereen die tiende geeft, itu apa namanya ada aftrek baru. ja, dan is het aftrekbaar van de belasting. Nah, ya belasting jadi kalian bisa lapor ke belasting kalau kami memberikan perpuluhan ke gereja kasih Kristus. En dan kunt u zich bij de belasting gaan melden en zeggen, ja, wij geven ook giften Dan aan de Gereja Kasih Kristus. Saya nggak tahu gimana caranya, tapi buat saya En ik weet ook Atau niet hoe het is gekomen is, voordeel buat kalian. maar jullie hebben ook een voordeel. Kalian ada keuntungannya ya. Ja, Pada jullie hebben ook een voordeel. ini yang ditunggu-tunggu dari dulu sebenarnya. En hier hebben wij vanaf vroeger eigenlijk al opgewacht. Jadi saya harap kalian bisa datang tanggal 30. Dus ik hoop dat jullie kunnen komen de 30ste. Nanti sekretaris ini akan menjelaskan bagaimana dengan Andi itu. En onze secretaris die gaat dan uitleg geven over hoe het zit met de aanbieding. Dan juga Arikok khusus akan datang untuk menjelaskan bagaimana cara kita bisa bilangnya minta kembali ya. Gitu ya, bukan minta Ja, kembali. de praktijkverhalen. Iya. Ja, en Prakteknya gimana? broeder Ariko die gaat dan vertellen over hoe het in de praktijk Ya, aftrek vragen ya. Ja. Gitu. Jadi kita lihat jadi ada keuntungannya. Dus dan Gitu. kunnen we zien dat er voordelen zijn. Jadi biar di Indonesia juga dengar gitu. Zodat in Indonesië mensen ook kunnen horen. Nanti wah kalau di Belanda berarti setiap yang memberikan perpuluhan juga memang ada juga ya saya bilang keuntungan tapi kurang enak kedengarannya Iya. tapi ada Tapi aftrek vragen Iya. kasih perpuluhan lagi di Iya. aftrek vragen. iya nah itu nanti dijelaskan oleh Ariko Jangan cuma minta nggak kasih. ya, kalau mau kasih saya gitu kan Ja. memang. Dus jullie krijgen allemaal te horen de 30 zo het precies zit. Iya pokoknya persisnya gimana kalian ada untungnya lah Dus er zijn voordelen. puji Tuhan Haleluya. haleluya. Baik, kita akan akhiri ibadah kita. Goed, dan gaan we deze dienst eindigen. Mari kita bangkit berdiri. Laten we gaan opstaan. Puji Tuhan. Prijs de Heer. Segala puji syukur Tuhan kami naikkan kepada Engkau di dalam nama-Mu Yesus. Alle lof en dankzegging brengen wij tot u, Heer Jezus. Setelah kami mendengar firman-Mu Tuhan, Nadat wij uw woord hebben gehoord, kami juga banyak belajar bagaimana sebagai tubuh Kristus hebben wij ook leren hoe wij als lichaam van Christus, di gereja kami, gereja kasih Kristus. hoe wij in onze kerk, Gereja Kasih Christus, Biarlah kami benar-benar memiliki kasih, bukan hanya sekedar nama kasih Kristus. mogen wij ook echt die liefde hebben, Heer. Niet alleen maar dat de naam een liefde is, Kami memiliki kasih daripada Engkau Tuhan. maar dat we ook uw liefde hebben, Heer. Dan kalau bisa Tuhan, En als het kan, Heer, kami juga bisa memiliki kasih yang namanya agape itu. dat we ook die liefde van agape mogen Seperti hebben. Bapa mengasihi anak-anak. Zoals de vader van zijn kinderen houdt. Bapa di surga yang mengasihi anak-anak. En de vader in de hemel houdt ook van zijn kinderen. Bahkan memberikan putranya yang tunggal untuk mati di kayu salib menebus dosa kami. En hij heeft zelfs zijn enige zoon gegeven om aan het kruishout ons te verlossen. Itulah namanya kasih agape. Dat is de liefde van agape. Kasih yang walaupun Dat is de liefde van ondanks dat. walaupun kami ditolak, Ondanks dat wij afgewezen walaupun worden. kami harus masuk dalam penderitaan pergumulan, En ondanks dat wij in strijd moeten komen. kami En tetap mengasihi-Mu. wij houden van u. Bahkan kami tetap mengasihi sesama kami. En we blijven ook van elkaar houden. Dan
itu hal yang penting. En dat is het belangrijkste. Sebabnya nama gereja kami Kasih Kristus. En daarom heet onze kerk de liefde van Christus. Harus menunjukkan kasih Kristus De liefde van Christus moet echt toonbaar zijn. kepada Bapa di surga dan kepada saudara-saudara kami yang lain. Toonbaar zijn voor onze Vader in de hemel en voor elkaar. Tuhan kau berkati akan hambamu, Bapak Saudara Ian. Heer, zegen uw dienstknecht, moeder Ian. Berkati akan pelayanannya, Zegen zijn bediening. pekerjaannya, Zegen zijn werk. keluarganya kau berkati. En zegen zijn familie. Dan selama dia di negeri Belanda, biarlah kau pakai dia untuk jadi berkat. En zolang hij in Nederland is, Heer, gebruik hem om een zegen te worden. Terima kasih Tuhan. Dank u wel, Heer. Saat ini kami akan berpisah satu dengan lain. En we gaan zo meteen afscheid nemen van elkaar. Tuhan kau berkati juga jemaatmu yang hadir saat ini. Heer, zegen ook de aanwezige gemeente hier. Di tempat ini maupun melalui online. Heer, ter plekke of online. Berkati usaha mereka. Zegen hun zaak. Berkati pekerjaan mereka. Zegen hun werk. Berkati studi atau pendidikan Zegen mereka. hun studie of opleiding. Berkati kota di mana mereka tinggal. En zegen de stad waarin zij wonen. Berkati keluar masuknya mereka. Zegen hun komen en gaan. Berkati lumbung-lumbung mereka. Zegen hun schuren. Berkati keluarga mereka Zegen masing-masing. hun familie. Berkati rumah tangga mereka masing-masing. Zegen hun Dan gezinsleven. berkati kehidupan mereka pribadi lepas pribadi. En zegen ieders leven persoonlijk. Janjimu Tuhan, Uw belofte is kalau hier. kami dengan setia melakukan segala kehendak-Mu dan perintah, Wanneer wij in alle oprechtheid en serieusheid al uw wetten en geboden doen. Engkau akan bawa kami naik terus, tidak akan turun. Dan doet u ons opgaan en nooit neergaan. Bahkan Kau jadikan kami generasi kepala tidak pernah En u ikut. maakt van ons een generatie van het hoofd en niet van de staart. Jemaat yang dikasih Tuhan, Geliefde gemeente van de Heer. pulanglah dengan damai sejahtera Ga heen in de vrede. dan terimalah berkat Allah yang dahsyat dan luar biasa En ini. ontvang deze buitengewone overweldigende zegen van de Heer. Dengan mengangkat kedua tangan kita, En beide handen op te heffen. terimalah berkat Tuhan. Ontvang de zegen van de Heer. Tuhan memberkati engkau dan melindungi engkau. De Heer zegene u en behoede u. Tuhan menyinari engkau dengan wajahnya dan beri engkau kasih karunia. De Heer doet zijn aangezicht over u lichten en zij u genadig. Tuhan menghadapkan wajahnya kepadamu dan beri engkau damai sejahtera. De Heer verheffen zijn aangezicht over u en geven u vrede. Melalui anaknya Yesus Kristus Door zijn zoon Jezus Christus. dan kepenuhan daripada Roh Kudus. En door de volheid van de Heilige Geest. Dan kita sebagai umat pilihan Tuhan En wij als zijn uitverkoren volk menantikan kedatangan Tuhan kita Yesus Kristus di atas awan-awan wachten op de wederkomst van onze Heer Jezus Christus op de wolken. untuk menjemput kita, Om ons op te halen. bahkan memerintah bersama-sama dengan En Dia. om zelfs samen met hem te regeren. Maranatha. Maranatha. Haleluya. Halleluja. Amin. Amin. Tuhan memberkati. Sampai akhir hidup.